Gusto may ka makahog lato kag boss. Gusto gani no, mo aging nangayo ko. Na ako lato dere. Asa man ron? Na dere oh. Okay, Bastos ay. sakita tubos oy. Layo pa ni kinabuhiya. Uy, wala kita lingaw, pati masima-sima. Naunsa man ka boss? Naunsa man yung bayahanan ni? Kalit naman pod. Boss, anong iwakli man mo akong kamot boss? Alangan. Lagi kay ino. Di man kaka-gets food. Unsa di ka gits? Nang luod. Unsa man yung bayahanan ni? Uy, ano nang luon na mapug ka? Alangan, gusto na kong kaog lato. Kato ganing lingin gani nga. Pag imong kaunon magbuto-buto. Unsa man taong ka? Uy, asa man ko mangita na boss nga? Wala may dagat diri boss, layo man kayong dagat diri. Mangita gani ka no. Bukin man ni diri boss. Ah, di ka mangita, bahala ka di. Oh. Unsa man yung bayahanan ni? Uy. Nisuulap mong sakit aning bayahanan ni ba? Boss. Dali ba? Gusto may ka makahog lato kag boss. Gusto gani no, mo aging nangayo ko. Na ako lato dere. Asa man ron? Na dere oh. Okay, Bastos ay. sakita tubos oy. Boss. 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 Unsa man ka suko-suko man ka diha? Alangan, ang tinarong tagpangayo, imuhatang kabuangan og tubag. Wala mo ko na ginabuang. Nabalik kay lato diha nga, ingon man gani ka nga. Walay baligya diri niya, ingon nang kag naa diha. Unsa man taong kay wala kay salig sa kuha boss? Wala. Noong tawa ka binuangi boss. Ingon ka na ilato. Asa man ang lato diha, nga man gitidag gidala diha oh. Unsa man taong kay manamparos man ka sakit ba kay kung nawang biya ha? Tamparos nimo. Alangan makasapot man ka no. Unsa man taong ka oy? Sorry na good. Di mo ka magtarong pod. Di Dili asa ka- man ka mangita na ron. Nagay din ano. Di ka mutuon nimo oy. Dili ka pagunit lagi. Dili ko ganahan gunit-gunitan lagi ko kay sa gabal kay ko ganahan. Unsa man yung bayanan ni oy? Nalagi ko dili lagi na lato lagi. Bahala ka diha oy. Ato na puna nimo oy. Nalagi dili lagi. Kung asa man ron. Nadri kanino. Ya nganong kabalo man ka nga. Lato akong kanya ano nagdala-dala man ka. Unsa man taong ka oy? Karon na magi ko nangayo sa imo ha, yan dala-dala kag lato. Pag sure diha oy. Mo gana wala kay salig sa kuha. Sige kung asa man ron. Dili ka masuko. Dili gani no. Dili ka asa? man ang paros. Dili na. Bantay bitaw ka ha. Dili lagi. Bantay bitaw ka. Pag dili dayon. Oh, dara oh. Ay man na Jumar. Lato man kay mong gusto. Di man na magkaon. Dulaan man na. Naumtag. Di kay klaro Kay- para kong kabuangan ha. Boss! Sakita, uy! Saan mo ning bayahanan ni? Oh!